Hor kuthuk jorao siniya nukya nogo habwi butharwi kwlangkha Ajit Debbarmano. Mwlang chalaijak kamini lukurok. Tangwi saboba nogo habwi butharwi kwlangkha. Saimalaya wnglaijak. Koktwma wngkha kwrak salni aichukhu jorao NIT Bhodro Misil kamini tongkosong tongnai takhuk Ajit Debbarma thwi chacharuru khe butharwi kwlangjakha. Kebo bai kok banglaima, naslelaima, julilaima kwrwi. Siring siring tong kwchang tongwi tongnai si hinwi butharjaknai Ajit Debbarmani nukhungni borok sakha. Patimungno kitingwi kirima tei amang chimang chajak kamini lukurok. Phiya tangwi saboba butharwi kwlangkha kamini lukurokni bwkhak, abono swngmung kotor wngwi bachajak. Bwskango chuwak dara baji songphai nwnglaijak. A din phung thekano kisa bohok gas barijagwi tamni mani khiu kwpao kisa kisa wng tongo tabo. Ba horo bo amtwi khaino ayang nokandi tei dui bar da tin bar togo khulugwi bo mane waitham khimano ang saimankha ta. Ulo bo yang twi teha nokhorwi latrine nogo thang ang muitu saimaliya ang muitu thangkha. Koita rok wngkha? Ang time se saimaliya. Ang sisamani ang aphuru time naima khe 3ta hai rok wngkha. Hwnkhe gate khuluk paima rok le sai mansuk, gate khulukma rok omla saimaya. Doga khulukjak no? Doga khulukjak mano, hwnkhe ang sisawi ang ani bwsaino romwi kha pura bo ukujak kwlaijak. Hwnkhe buphai phuru khe nwng to tongsa? Saida mansa buphai ma saima rwliya? Bono bui ukui rwphuru, khiklai rwphuru, ang aphuru tamo khani sijai phaikha. Yang bed ni, hwnkhe hai sabo hwnwi sai sajlap se maliya ang, hano ano ri rwkha bokhorok oro, phungnwi ri rwkha, yago bo ang fit kwlai thangkha. Aro. Kemno sisi ni se? Mask thupjak mamung bebak no kosom mask thupjak. Khorok bwswk rok no? Tinjon hai nugo. Light bo rwjak gela o chiru light si rwjak. Aphuru hai aswk kaham khe sajlap maliya tangbo. O jaga rogo sisi khokha jana? Ang siri khona maliya, buma maliya, ano buri rwkha bokhorogo. Kebo bai walaima rok da tong? Walaima rok to kebo bai kwrwi. Tabo nwng khoroksa bihik wngwi, mane khe bono sondeho rok tong je phone walai je phone no khai khna obo hai rok kuno kwrwi tong? Hai rok no ang nukya tei nok rogo. Samya ta out rogo bo duty, koto duty rogo tongwi bele. Samya ta jaga rogo da kebo kuno no sai rogo tong samya ta ang bole. Ya morning ni se bo sori hamya wngwi no kumui bai no duty ko kumui bai bono soro phone khai sajak bo sori hamya ang. Tamo bukhuna bono? Ano khe rod bai no rwkhana. Sai maliya ang rod bai rwjak oro. Nini khe boro boro dukhu mankha? Koro, yak kisa si maliya. Yak twi bokhorok to na. Koro. Bokhorok rwkhang kwlai thangkha ang sai maliya kung phano. Ang sijak kheno ani ba. Nini chwrai rok khorok bwswk? Ang chwrai khoroknwi masa hostel o kusu tongo nogo ang bai no. একটা 12 নাগাদ আমাদের কাছে একটা ফোন আসে যে জিরানিয়া থানাস্থিত ভদ্রমিশি পাড়াতে একটা মার্ডার হয়েছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা আসি, আসার পর আমরা দেখতে পাই যে ঘরের মধ্যে একটা ডেড বডি পড়ে আছে। তো সেই হিসেবে আমরা এখন ইনভেস্টিগেশন করছি, দেখা যাক। এখন ফরেন্সিক টিম এসেছে, আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে। তো আমরা আশা করি খুব তাড়াতাড়ি মূল আসামিকে গ্রেপ্তার করতে পারবো। এটা কি রক্তাক্ত পাওয়া গেছে নাকি? হ্যাঁ। কি দিয়ে করেছে, এটা কি কিছু পাওয়া গেছে? বডি দেখে তো মনে হচ্ছে যে ওটা কোনো ধারালো অস্ত্র দিয়ে ওকে আঘাত করেছে, তার ফলে ওর মৃত্যু ঘটেছে। পুলিশ কুকুর আসেনি কেন? পুলিশ কুকুর, আমরা বলেছিলাম পুলিশ কুকুর অসুস্থ আছে, তাই আজ আসতে পারেনি। Khumulwngni Hamarini Kokthum, Bureau Report, Khumpui.